Sistemaren errorea. Egungo sistemak huts egin du. Sistema ez da jasangarria. Sistemak berdintasunik eza, prekarietatea eta eskubide sozialen galera dakar. Sistemaren errorea. Sistema alternatiboaren karga hastera doa. Error del sistema. El sistema actual ha fracasado. El sistema es insostenible, crea desigualdad, precariedad y pérdida de derechos sociales. Error del sistema. Iniciamos carga de sistema alternativo. Sistemaren errorea. Egungo sistemak huts egin du. Sistema ez da jasangarria. Sistemak berdintasunik eza, prekarietatea eta eskubide sozialen galera dakar. Sistemaren errorea. Sistema alternatiboaren karga hastera doa. Error del sistema.